คาถาอาราธนาหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ นครสวรรค์ ใช้สวดอาราธนาหลวงพ่อเดิม ก่อนว่าคาถาใดๆ บารมีท่านจะช่วยให้เกิดความสำเร็จ Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi. Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi. Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi. Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi. Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi. Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi. Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi. Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi. Iti arahaṃ sugato buddhasaro เดิม nāma te, ācariyo me bhante āyasmā, ācariyo me bhante hohi.